Ohin dia 19 de março 2024, APV 23 Online News asiste Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór dos Asuntus Dezenvolvimentu Rurál, Señór Mariano Assanami Sabino, ho Ministru Rekursu Minerais, Señór Francisco da Costa Monteiro, iha Hotel Oe-Hupu. Akompaña mós ho koordenadór ZEEDOA, Señór João Gonçalves, halo abertura ba atividade anúnsiu fó lisensa prospesaun no peskiza minerais metálikus ba empreza Aero iha Oekusi, RAEOA. Señór João Gonçalves hanesan koordenadór Zona Espesiál Ekonomia Dezenvolvimentu do Oekusi Ambeno, iha nia diskursu hateten katak autoridade RAEOA sei servisu hamutuk ho kompañia Aero Fortune husi Austrália hanesan kompañia manán-na'in. Nia mós evidénsia katak atividade refere sei fó benefísiu barak ba povu Oekusi hanesan kria kampu de traballu, liuliu envolve Atoni oan sira. Vise-Primeiru-Ministru, Señór Mariano Assanami Sabino, hateten katak peskiza no prospesaun ida-ne'e bele identifika rekursu minerál sira ne'ebé iha valór, ne'ebé sei promove dezenvolvimentu iha país ne'e, liuliu dezenvolvimentu iha Oekusi, RAEOA. Peskiza refere sei halo esplorasaun hanesan manganés, kobre osan-mean, kobre osan-mutin no osan-mean iha área konsesaun ne'ebé lokaliza hanesan iha suku Taiboko, Suni Ufe, Lela Ufe, Usitaku, Ban Afi, Bobometo no Usitakeno. Husi APV 23 Online News, jornalista Apolinário Kefi ho editór Enio hato'o nia reportajen. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.